Halo permisa, jangan lupa ya di subscribe channel Bang Toing. Buat yang udah subscribe, saya doain dah biar rezekinya ngalir terus. Hehehe. Selamat menikmati. Ahai deh. Kak, itulah yang dinamakan buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Kecuali jatuhnya disengket orang, Neng. Kak. Hajar terus anakku. Udah, Pak, Mak. Duel malu ini. Deh. Ih, lucu banget tahu emaknya abang. Dan nenek-nenek. Rese bener dah. Jadi malu kan gua. Ya ilah. Ngapa manis banget sih ya, Neng Mila? Dia tahu kagak ya kalau gua demen sama dia? Ilok dia biasa aja setelah apa yang terjadi kemarin di rumah gua. Kayak sih kagak dia. Paling juga dia biasa aja. Sadar diri aja sih gua mah. Udahlah, gak perlu berharap. Yang ada sakitnya juga makin di alam lagi. Wer, belanja lagi kita. Nyak lagi live Facebook ini nanggung. Buset dah, nenek-nenek, bener dah. Ingat umur apa nyak? Anak ya, kalau disuruh bukannya dilaksanain, malah protes mulu. Mau lu, mak kutuk jadi kadal pasir. Andalan banget dah kalau ngomel, mengutuk mulu. Udah kayak emaknya maling duit rakyat. Ya udah ya, luar belanja. Begitu tuh efek nenek-nenek gabut. Gara-gara jadi janda 10 tahun, pagi-pagi udah live Facebook. Mending amat seru live-nya. Ini mah ngerumpi doang berjam-jam. Kagak ada faedahnya sama sekali tuh mah. Ada Bang Doer. Belanja lagi, Bang? Iya, biasa. Laki-laki teladan emang begitu, Neng. Kudu nurut sama perintah orang tua daripada dikutuk jadi kadal pasir, Abang. Neng mau berangkat kerja itu? Iya, Bang, biasa rutinitas. Ya udah, Mila duluan ya, Bang. Ya, Neng, hati-hati. Gimana kagak mau berharap kalau tiap pagi ketemu mulu? Aduh, pusing aing. Permisi, Bang. Numpang tanya. Iya, ada apa ya, Pok? Ih, kok empos sih, Bang? Saya kan masih muda tahu, Bang. Ya emang sih, saya janda. Tapi saya masih muda, Bang. Hah? Janda? Waduh, janda apa perawan ini ya? Kaget banget, Bang. Ada apa emang sama janda? Kagak, Pok. Kagak, Neng. Abang heran aja gitu. Kok bisa sih masih muda udah jadi janda? Yaelah, malah seksi banget lagi. Belahan semangka ini mah. Ya, namanya juga jodoh, Bang. Kita kan cuma menjalankan yang terbaik. Tapi kalau takdir sudah menentukan, ya mau gimana lagi? Iya juga sih. Tapi Neng, mau nanya apa tadi? Oh iya, kontrakan yang deket-deket sini di mana ya, Bang? Jodoh emang kagak kemana ya? Wah, kebetulan Neng, kalau abang punya kontrakan yang masih kosong. Serius, Bang? Nanti abang bohong lagi. Terus yang ada saya diculik. Buset, kagak lah Neng. Orang sini juga tahu kalau abang juragan kontrakan. Yaudah, mau kagak nih? Oh, yaudah deh, mau Bang. Meng, Doer Meng. Buset, Mang Doer ceweknya oke juga tuh. Ini mah cewek-cewek Instagram, Mang. So tau lu, Meng. Siapa tahu cewek Oyo ini dibawa sama Doer. Buset dah, dana gua tiba-tiba sempit ini ya. Kayaknya ada yang berdiri tegak, tapi bukan keadilan dah. Nah, kagak jauh, Neng, kontrakan abang. Pokoknya patokannya Gang Depok. Oh, di dalam gang ya, Bang? Stop. Ini cewek luar. Pengennya sih begitu, tapi sayangnya bukan, Ok. Neng ini lagi nyari kontrakan. Alhamdulillah dah kalau bukan. Buset. Mereka siapa sih, Bang? Kenalin, Neng. Abang temennya Mang Doer yang paling imut di kampung sini. Panggil aja Abang Stephen William. Buset dah. Ingat, bini di rumah, Meng. Abang juga temennya Bang Doer, Neng. Abang biasa dipanggil Bang David. David tompel lu kejepit. Latahan buat lu kalau ada wadon, dia. Udah ya, Neng, kita jalan lagi. Ikut. Ikut juga. Nah, ini kontrakan abang, Neng. Iya, ngomong-ngomong, Neng namanya siapa ya? Abang lupa kenalan tadi. Nama Neng Rohaya, Bang. Panggil aja ya. Nama yang indah seperti harapanku. Mang, udah jadul rayuan lu, Mang. Neng, kalau ada apa-apa ngomong aja ya, Neng. Abang William siap 24 karat. Maksudnya 24 jam buat jagain Neng. Hihi. Yailah, malu-maluin gue buat lu pada. Udah pada diem lu. Assalamualaikum. Kam. Lu kam. Waalaikumsalam. Kenapa, Bos? Sini lu gue bisikin. Ya, perasaan gue udah kagak enak ini mah. Udah kagak pakai dibisikin. Udah paham gue, Bos. Ini siapa, Bang? Kok ada orangnya? Ini petugas kebersihan di kontrakan abang, Neng. Namanya Sungkem bin Pakem. Yang sabar ya, Kem. Makanya kalau ngontrak jangan nunggak mulu lu, Kem. Wah, Tenang, Bang Sungkem, kandang kambingnya Bang Godan masih lebar. Ntar gue pinjemin tiker dah, gimana? Bodo amat. Nih, Kem, upah lu. Udah sono ke konter nakam, Depok. Buset, tega bener dah bos doer. Tambahin kek cepet lagi. Tambahin mata lu bengkak. Masih mending gue bagi lu. Mau lu gue tagih tunggakan lu yang nunggak 2 bulan. Iya. Oke, siap deh bos. OTW Depoy. Ayo Neng, masuk Neng. Lu pada mau ngapain? Ya ilah, pelit amat Wer. Gue mau ngeliat juga di dalamnya ada apa aja. Iya Bang Doer, saya kan penasaran di dalamnya ada apa aja. Ya, akal lu udah gue tebak. Udah biarin. Lagian kan kita nggak ngapa-ngapain. Tuh, dengerin Wer. Gue rendam juga tuh bibir di minyak tanah biar megar. Wah, kakak. Buset, yaudah yuk. Kam, isi saldo dana kam cepet. GVL, gak pakai lambat. Lah, pulsa yang kemarin belum lu bayar, Mang. Pulsa yang mana, Kam? Pura-pura amnemia dah. Yang kemarin, yang buat nelpon keluarga lu di kampung, Mang. Yang lalu mah, biarlah berlalu, Kam. Sekarang waktunya membuka lembaran baru. Wah, utang mah kagak ada yang berlalu, Mang. Kecuali kalau dibayar baru berlalu. Udah, ntar gue bayar kalau gue kerja sama Mang Toing. Tenang aja lo. Intinya mah sekarang gue ngisi saldo dana nih. Keburu kagak gacor nih aki-aki Zeus. Iya udah ya, gue catat omongan lu ya. Wah, pas banget ada lu, Kem. Gimana teman lu? Kapan kesininya? Besok Mang, dia sampai. Entar kalau udah sampai, saya ke rumah Mang Toing dah. Bagus dah kalau begitu. Terus lo ngapain di sini? Mau ngisi saldo dana dia, Mang, buat depo. Kagak Mang, saya buat beli token. Sungkem, mau sampai kapan lo depo terus? Mau sampai kapan lo ngabisin duit lo cuma buat memperkaya bandar-bandar judi slot? Sadar, Kem. Tipis-tipis doang, Mang, deponya. Tipis-tipis juga, lama-lama tebel, Kem. Belajar dari yang udah-udah, Kem. Banyak yang rumahnya kejual, tanahnya kejual, harta bendanya kejual, keluarganya jadi korban. Cuma karena berawal dari depis, depo tipis-tipis, lama-lama jadi dede, depo gede. Lu kan perantau, Kem. Harusnya lu sadar diri. Ada keluarga lu di kampung yang lagi doain lu biar lu jadi orang sukses. Mumpung belum terlambat, udah berhenti dari sekarang, Kem. Tuh, dengerin langsung, Kem. Iya, Mang Toing. Lu jangan lihat siapa yang ngomong, Kem, tapi dengerin apa isi omongannya. Coba buka pikiran lu lebar-lebar. Gue yakin pasti lu bisa berhenti main slot. Soalnya cuma dengan pikiran yang sehat kita bisa berhenti main slot. Iya, Mang Toing. Jangan iya-iya doang. Kalau bukan orang terdekat lu yang nasehatin lu, siapa lagi, Kem? Gue nasehatin lu karena gue peduli sama lu. Jangan sampai ada korban slot lagi. Yaudah dah, gue mau balik dulu dah. Besok jangan lupa ajak temen lu ke rumah gue. Dengerin tuh nasihat Mang Toing. Emang kagak mau lu jadi kebanggaan keluarga di kampung, Mang? Iya, gue tahu, Kam. Ya udah itu isiin saldo gue cepetan. Lah, masih mau diepo lagi lu? Nanggung ini ngabisin. Abis ini udah berhenti gua. Buset dah, percuma Mang Toing nasihatin panjang lebar kalau masih depo aja. Susah dah nasihatin setan. Ntar dah kalau kalah penasaran lu. Urusan gue itu mah. Udah cepetan ngomong mulu lu. Ya udah ya. Bang, mau kemana? Kok buru-buru banget? Mau pulang, Neng. Yaudah bareng yuk, pakai payung biar abang gak sakit gara-gara hujan. Iya dah, ayo. Neng Mila, baru pulang kerja juga, Neng. Iya, Bang. Yaudah, Mila duluan ya, Bang. Iya. Ngomong-ngomong, ceweknya cantik juga ya, Bang. Buset, dia main pergi aja. Itu siapa, Bang? Itu, teman abang, Neng. Oh, temen. Yaudah lanjut lagi, Bang. Keburu gede hujannya. Wah iya, kudu buru-buru ini mah. Ayo, Neng. Deh, ngapa bisa pas begini ya? Jadi kagak enak kan gua sama Neng Mila.